En el bosque de los gritos silenciosos, los árboles susurran secretos oscuros. Clara, atraída por una melodía hipnótica, se adentra en la espesura. Las sombras se alargan y el aire se vuelve denso. Un eco de risas infantiles la rodea, pero no hay nadie. De repente, su reflejo en un charco la observa con ojos vacíos. La tierra tiembla y raíces retorcidas la atrapan. Clara grita, pero el bosque absorbe su voz. La melodía se transforma en un lamento. Ahora su reflejo sonríe. ¿Te atreves a entrar? Dale like, comenta y suscríbete para más historias escalofriantes.